Pangi ini, oi. Ya? Pangi ini. Iya, pangi. Oh, ada daun muda pe banyak ini. Banyak sekali. Selamat pagi. Acara jam berapa, dang? Oh, selesai? Ya. Hampir siang. Oh. Oh, silakan. Cuma mo lia yang hampir siang acara? Iyo. Marjo. Mana Bapak Arnold, dang? Di muka. Oh, iyo. Di muka. Oi, so sehat-sehat? Depe ulang tahun. Oh, bagitu, eh. Selamat ulang tahun. Ya. Ke-72. 72? 72. Boleh jo, lumayan. So panjang skali kalu 72. Skarang so susah mo sampe 72. Dunia skarang. Dunia skarang. Iyo. Ini ada mo baca apa? Mo minta tawara. Oh, nah apa sana? Nah, mo for dekorasi. So bersih skali. Ini Pendeta Narwastu pe maitua ini. Oh, Pendeta Narwastu tu. Ko sapa ti? Ko Hoan. Ko Hoan. Toko Lumayan. Toko Lumayan pe istri. Iya. Ini dulu yang tempat tinggalnya bupati, to? Bupati Yuda Tindas. Yuda Tindas, kong Karambut beli. So baku-baku. So baku-baku jual, eh. Ah, baku-baku jual. Kong ini dia apa? Dorang dari daerah mo ambe itu, suruh bongkar tu kubur Cina. Kong tukar guling. Oh. Tapi cerita ke dalam kita nintau ini. Oh, iya, sampe lama ini. Ya, memang tukar guling, no? Ya, tukar guling. Nyanda baku bayar. Nyanda baku, oh, nyanda baku bayar kalau cerita tukar gulingnya 3 hektar setengah. Heeh. Jadi tu tanah tampa kuburnya orang Cina dicaplok. Caplok. Mar pemerintah daerah kasi akang tanah ini, no? Nah, jadi nda baku bayar, no? Oh, nda baku bayar begitu, ya? Iya. Mar katu pemerintah beli tanah ini pa orang Lenganeng. Iya, iya, iya. Kase pa orang Cina bikin kubur Cina. Ah, begitu. Kubur Cina. Cuma katu jadi perbatasan. No, ini tua-tua so meninggal. Iya. Ko Maju so meninggal kan, ko Apan. Iya. Ah, so meninggal. Baru ada lagi satu tu, sudah so berapa. Tapi ada depe fotokopi pa kita semua, oh, surat tanah. Iya, iya, iya. Baru ada kasi surat kuasa, ini Sin Lareno, toko Alberki. Oh, iya, iya. Ah. Ko Sin? Ko Sin, Ko Sin. Nah, ini Sin. Mo lia dulu tu bulu, cuma mo ambe yang panjang kwa. Oh, iya dang. Tapi tunggu, makan dulu. Aduh. Sudah jo. Mo beburu so basar itu, lia. Kepai bagini. Woi, model baru ini, no. Oh, ini makamnya Foni Mama Moba, Ang Sui Chun. Oi, cuma yang tinggi jo. Cuma 10 kwa. Cuma yang tinggi 10. Hei, hati-hati. Ini adalah rumah tempat tinggal Bupati Letkol Infanteri Purnawirawan Yuda Tindas, anak dari seorang guru Injil dari Tomohon yang berpindah tugas, yang ditugaskan di Tagulandang. Seterusnya, tanah ini dijual lagi kepada Karambut dan dialihkan menjadi kubur Cina melalui proses tukar guling dengan pemerintah daerah, yang kemudian tanah kubur Cina di Tahuna dijadikan kantor bupati. Ini adalah Gunung Awu yang dalam keadaan status siaga 3 sekarang. Jadi diceritakan, di beberapa hari ini asap yang keluar dari kawah setinggi 100 meter dan terjadi sampai 300 goncangan gempa selama 4 hari terakhir. Ini adalah kawasan Bandara Naha. Yang di sebelah kanan adalah Gereja Pantikosta di Indonesia, Bukit Karmel, Lenganeng. Dan di bawah ini ada kubur dari Dokter Tita. So babua sa lagi. Sapa yang ja se kaweng, nang? Sapa tukang se kaweng? Itu salak. Salak. Oh, mas tau. Jago, eh. Banya buah no ini salak ini. Ini adalah salak yang ditanam di dekat rumahnya Pak Tindas. Duh, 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 banyak buah. Mana? Salak besar. Waduh, ada buah sama kote ini, no. Ramai. Woi, ada lengana. Astaga. Kong da tidor sini? Iyo, da tidor sini. Ngoni dua da tidor sini, dang. Baru datang. Kira tidor sini.